dans cette mâchoire-ci, on voit qu'il apparaît des facettes d'usure, que les reliefs dentaires sont effacés, notamment sur les secteurs postérieurs. Et je ne sais pas si on peut le mettre en évidence là. Non, cet individu-là, d'après ce que je vois là, cet individu-là serait plutôt un bruxisme diurne. C'est-à-dire que l'usure dentaire se manifeste surtout dans les parties centrales des dents, alors que les reliefs externes et internes sont bien conservés. Ayant fait le diagnostic, donc nous-mêmes, ici même au cabinet, effectivement c'est un bruxisme dur, puisque le patient serrait les dents même pendant la consultation. Une fois que ce problème-là est détecté chez certaines personnes, comment pouvons-nous justement y remédier? Alors, intercepter ce problème, comme je vous l'ai dit, comme on ne sait pas quelle est l'étiologie, on ne peut pas le faire. C'est-à-dire que si vous constatez que les parents bruxent, vous ne pouvez pas postuler, enfin vous pouvez postuler, mais vous n'avez aucune certitude quant à ce que cela apparaisse pour l'enfant. Donc, intercepter, vous ne pouvez pas le faire. On ne peut pas le faire, on ne sait pas le faire. Quant aux moyens thérapeutiques dont on dispose, ils sont différents selon l'âge de la personne et selon effectivement la symptomatologie. Et selon le type de bruxisme également. S'il s'agit d'un enfant, il est évident qu'on va recourir à des conseils comportementaux. C'est-à-dire qu'on va, par exemple chez les enfants qui bruxent, puisque c'est une activité souvent chez l'enfant qui peut se manifester pendant la nuit. Dans certains cas, à ce moment-là, les parents peuvent entendre l'enfant grincer les dents. Si c'est le cas, il sera conseillé aux parents de soigner l'hygiène du sommeil de l'enfant, c'est-à-dire de l'accompagner jusqu'à l'endormissement, d'être présent avec lui au moment où il se couche, de lui lire une histoire, d'éviter de laisser l'enfant devant la télévision ou devant la radio avant de le mettre au coucher, et de ne pas dormir avec l'enfant. Voilà à l'heure actuelle les conseils comportementaux qu'on peut prodiguer aux parents lorsqu'on constate un bruxisme chez l'enfant. Évidemment, chez l'enfant, les deux signes qui vont retenir notre attention, c'est l'effacement du relief dentaire, clairement. Donc là, pour un adulte, quel que soit son âge, s'il s'agit d'un bruxisme diurne, c'est-à-dire qui se manifeste pendant la période de veille, et donc une activité préférentiellement en serrement dentaire, le traitement va être comportemental, repérer les situations dans lesquelles il le fait, et lui conseiller effectivement de laisser la mâchoire au repos, un mince filet d'air passé entre les dents, une position qu'il peut retrouver assez facilement en prononçant le N. Et en fin de prononciation, les espaces entre les dents sont suffisants pour laisser passer un mince flux d'air. Mais il faut effectivement lui demander de lister jour après jour les situations où ils ont observé serrer les dents. Donc ça, c'est un travail, il faut identifier ces situations-là, et à ce moment-là, lorsque le patient les a repérées, lui conseiller effectivement d'avoir une attitude plus détendue. Ça s'apprend et ça se pratique. Lorsque le bruxisme, par contre, est nocturne, on dit qu'il est à ce moment-là d'activité centrale, et là, le patient ne pouvant pas intervenir consciemment, on va utiliser une orthèse, c'est-à-dire un dispositif qui va empêcher les contacts dentaires de se produire. Il existe différents types d'orthèses, mais sachez que une orthèse peut être un bon moyen de diagnostic d'un bruxisme. C'est-à-dire que lorsque vous voyez le patient quelques mois après, pour vérifier que l'orthèse joue pleinement son rôle, si vous voyez que l'orthèse est usée de façon préférentielle, on dit que le patient crée des rails, c'est-à-dire une usure dans la résine qui est destinée à protéger ses dents. Vous pouvez être sûr que dans ce cas-là,
il y a une activité de bruxisme. Et qu'au lieu d'user les dents, il use la résine. Cela implique bien entendu d'avoir ces orthèses-là faites sur mesure, j'imagine. Parce que des fois nous entendons et nous voyons aussi des publicités d'orthèses, des fois dans des pharmacies toutes faites. Donc j'imagine qu'il vaut mieux que ce soit fait sur mesure, justement. Quel est votre avis? C'est tout à fait ça. Il n'y a aucune orthèse qui puisse être faite correctement, parce que cela nécessite également des réglages. Le matériau utilisé doit être un matériau rigide, dur, parfaitement lisse. Et donc qui respecte la physiologie musculaire, ce qui ne peut absolument pas être le cas d'un dispositif que vous achetez en pharmacie. Donc il ne faut pas utiliser de dispositif mou, il ne faut pas utiliser quelque dispositif que ce soit qui ne soit pas réglé par un dentiste et contrôlé ensuite par un dentiste. Mis à part le dispositif dont vous nous parliez, est-ce qu'il existe une sorte de kiné, on va dire, des mâchoires ou des exercices possibles aussi à réaliser pour le patient? Est-ce que ça pourrait jouer, à votre avis? On peut imaginer, mais il n'existe pas d'études, en tout cas je n'en connais pas, qui valident ce protocole, mais tout ce qui permet ou qui favorise un endormissement sans tension, c'est-à-dire avec un maximum de calme, que ce soit effectivement une kinésithérapie des muscles de la face, orofaciaux, oui, ou d'autres activités comme celles qui sont préconisées pour les enfants, masser les mâchoires, effectivement, faire quelques exercices, masser éventuellement les muscles masticateurs avec un gant chaud procure une certaine détente. Et en tout cas, on peut imaginer que certains comportements qu'on essaye finalement d'éviter chez l'enfant, tels que l'activité visuelle qu'il peut avoir devant des films, par exemple violents, ou une activité d'éveil soutenue devant probablement maintenant ce qui va se manifester devant des jeux à l'ordinateur, sont des attitudes qui sont aussi bien déconseillées chez l'adulte que chez l'enfant avant le sommeil. Et que pensez-vous de l'injection de certaines enzymes, notamment enzymes botuliques et autres, dans des cas pareils? Je pense que ce sont des moyens de dernier recours. C'est-à-dire que dans certains cas, on peut se trouver à court de moyens. Et prenons par exemple le cas d'un patient qui fracturerait les orthèses tous les 3 mois. On serait dans une situation où n'importe quel praticien aurait de grandes difficultés de gestion. Mais on aurait le même type de problématique à long terme avec quelque thérapeutique que ce soit, notamment une thérapeutique médicamenteuse, puisqu'une toxine botulique en fait est injectée dans la masse musculaire et qu'elle détruit les fibres musculaires. Donc c'est un dernier recours. Peut-être que c'est une indication, peut-être qu'on peut avoir chez certains patients, mais encore là c'est discutable, lorsque il s'agit d'un bruxisme secondaire à la prise de certains médicaments. Et là encore, il faut avoir une approche multidimensionnelle et se mettre en rapport avec le praticien ou le neurologue ou le psychiatre qui peuvent prescrire par exemple des neuroleptiques ou des anticonvulsivants pour traiter d'autres troubles. Mais on ne connaît pas pour le moment d'études qui permettent de trancher entre ces divers moyens. Il faut les associer à chaque fois de façon spécifique pour chacun des individus. Bon, nous remercions le Dr Cascasianes pour ces informations assez explicites et qui j'espère seront utiles pour beaucoup d'entre vous. Donc comme je le dis au départ, cette interview dans son intégralité sera disponible donc sur le site www.alanionclinique.com et à une prochaine interview.